الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف خلقه وأكرم عباده محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bizni Allah hidayetke kundirgen, ko'ngillerimizga iman nurun eng zinatli narsa etib o'rnashtirgan Alloh subhanahu va taolaga hamd sana maqtovlarimiz, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge ko'ngillerimizning to'ridan chiqqan salavat sharifalarimiz bo'lsa edi. G'usüllanib, taharatlanib, Alloh taolaning yurti Beytullah'a ibodatga kelgan aziz kardeşlerim, assalomu alaykum ve rahmetullohi ve berekatuhu. Rabbi şrah li sadri, ey Rabbim, ko'ngillarimizni ochsang edi, silagan so'zlarimiz foydali bo'lsa edi, silaganlarga da, eshitganlarga da Alloh taolo shu so'zlar bilan foydalanib, kelajakda boshqalarga da shularni erishtirga Alloh nasib eylese edi. Muhtaram aziz kardeşlerim, Rabiul Avval oyi davom etdi. Ko'p yerlarda Peygamberimiz sallallohu alayhi ve sellem'ge salavatlar, Peygamberimizning maqtovi, Peygamberimiz haqında silovlar boshqa oylarga qaraganda ortiqroq bu oyda. Bizga nishikdir odatga kirgan Ramazon oyi boshlanu bilan masjidlarimiz tarixda namoz o'qishlar bilan to'la. Subhanallah. Yasigan namazlarımızda bir saf yarım bo'lsa, tarix namazlarımızda birinchi kunlarni masjidimiz to'la. Ramazanның 15'inde biraz azaya, Ramazanның aqtiq günlerinde tağı da azayu mümkün, lakin Kadir kişilerinde Ramazanның aqtiq 10 gününde bendeler tağı da kelirge tırışarlar. Başka tağı nindidir bir münasebet bulsa, dini münasebet bulsa, bir meclis bulsa tağı da jiyilişabız. Meyit bulsa tağı da jiyilirga mecbur bulabız. Başka vakitni bir yıl, 5 yıl görmegen tuğanlarımızını meyitte görəbiz. Meyitten soň şu aşlarda görüşəbiz. Şunun turunda bugün silemakçı bulam. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge salavat, Peygamberimizni ululaw, Peygamberimizning tarixini öğrenүү, bu Mevlid ayındagına bulurga tiyiş tugul, her bir günde. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin turunda işitsek, Muhammed diye bir kişi Peygamber turunda silese, biz şunda Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed deyip Peygamberimizge salavat aytırga tiyiş. Türklerde hem Afgan yaklarında bir adet var. Eğer de bizim Peygamberimiz turunda sili başlasalar sallallahu aleyhi ve sellem deyip kulların kökreklerine koyup salavatlar aytırlar. Kulların kökreklerine koyduğuna delil var mı yok mu? Ama lakin kimde kim? Kurşun Muhammed abzı turunda silahsa tugel, belki bizim Peygamberimiz turunda silegen vakitte sallallahu aleyhi ve sellem deyip aytmasa, ol en bakhil deyip atala Arapça, ol en soran kişi bula. Abkhalun nase men bakhile bis selam, bendelerin de en soranı şul, selam biruga, yaki Peygamberimizge salavat aytuga soran bulan kişi. Şunun için Peygamberimiz turunda söz çıkkanda sallallahu aleyhi ve sellem, köp mingine Peygamberimizge salavat aytsak, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed deyip Peygamberimizge salavat etsek, şul kadar bizge onun ecri savabı bula. Subhanallah. Mına bit meyitke köp mü kişi jiyilsa, şul kadar meyitke ecri savabı bula deyip aytamiz. Чем больше человек приходит на молитву, упокойную молитву джаназа, тем больше будет польза для покойника. Нам так кажется. А на самом деле үзебізге көбірек файдасы була. Тоқталы, іш бітмей бейт. Әт фәлән туған өлген. Миңа қарағанда ешірек кіші өлген. Барым әлі бітін ішін ташлап, жаназа оқим әлі деп барып жаназа оқыса, шунда бәрекет таба. Нинди бәрекет? Ойлана, қаралы бұл. Зақ тауыртмады, өлді де кетті. Балалары қалды, қатыны қалды, туғанлары қалды, малы қалды, іші бітмеген ішлері қалды деп fikirli de hem келешекте әкіртінлеп өлімге хазірләнерге bir sebep була. Әктеру зикра хәзи min ләзәтил маут dedi Peygamberimiz. Bütün lezzetlerini de, bütün şehvetlerini de, bütün oyun külkülerini de kinetkine kesip koyatırgan ölümni көп еске алыңыз dedi. Много вспоминайте про смерть. Ләкин өлімні көбірек еске алсаң, тезірек өлмейсің.
үлем куркыныч булмый. Мөселман кеше өчен үлем куркыныч булырга тиеш түгел. Үлем ул бер хәлдән икенче хәлгә күчү. Переход от одного состояния в другое. Бу фани дөнья, временное пристанище иде, теге бакый дөнья. Вал ахирату хайру минал аула. Ахират беренче тормышка караганда хәерлерәк. Мәңгегә барлыгыбыз бар. Бер якын кардәшебез авыртып ята. Килеп хәлен беләбез дигәндә 5 вакыт намазлы, ихласлы, бик каты тақва кеше. Янына хәлен беләбез дигәндә күзгә карады да китәсем килә инде. Кайтыйм инде, үземнең йыйма кайтыйм инде ди. Каралы иманы ничек кишле. Әйтерсең анда баргач бер туйга барган шикелле кайтыйм инде, ардым инде. Үземнең мәңгелек йортыма кайтыйм инде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дөньядан киткәч, вафат булгач, мусламаннар бик кайгырдылар. Очень переживали. Волновались. Нәрсә өчен кайгырдылар? Менә пәйгамбәр хәзер үлде инде. Пәйгамбәр үлгәч дин тукталыр, дин бетәр. Без зәгыйфләнербез. Безгә зарар килер дигән фикер килде. Шул вакытны кемдер җылый, кемдер кайгыра, кемдер анда башка төрле хәрәкәттә, шул вакытны "Ман кана ягъбуду Мухаммадан фа инна Мухаммадан кад мат" саллаллаһу алейхи ва саллям. Кемдә кем Мухаммадка гыйбадат кылга торган булса, Мухаммадка гыйбадат кылган булса саллаллаһу алейхи ва саллям, "Фа инна Мухаммадан кад мат", Мухаммад үлде. Барыбыз без үләбез. Пәйгамбәрләр дә үлде. Ибраһим алейхиссалам да, Юсуф алейхиссалам да, Юнус алейхиссалам да, Гыйса алейхиссалам да, үлүчеләрне, үлгәннәрне тирилтүче Гыйса алейхиссалам да үлде. Безнең пәйгамбәрбез дә үлде. Барыбыз да үләбез. Фәрештәләр дә үлә. Микаил да, Җабраил да, ахыр чиктә Газраил да үз-үзен җаны ала торган була. Кем генә кала? Аллаһ гына кала. "Ман кана ягъбуду Мухаммадан фа инна Мухаммадан кад мат", кемдә Мухаммадка гыйбадат кылган торган булса, кто поклонялся Мухаммаду, он умер. "Ва ман кана ягъбуду Аллаха фа инна Аллаха хайюн ла ямут", кемдә кем Аллаһ Таалага гыйбадат кылган булса, ул Аллаһ Таала мәңге тирек, ла ямут, бер кашан да үлми. Кузгалтты, уятты, туктагыз, кайгырмагыз, тормыш дәвам итә, жизнь продолжается. Шуның өчен дә мөхтәрәм газиз кардәшләр, бүгенге көндә без пәйгамбәребезне аның туган аенда, Мәүлид аенда гына түгел, һәр көнне пәйгамбәребезгә салаватлар әйтеп, пәйгамбәребезнең үрнәгенә ничек кенә булса да үзебезнең тормышыбызны без яраштырырга тиеш. Айша анамыздан сорадылар: "Кайфа кана хулқу Наби саллаллаһу алейхи ва саллям?" Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хулқы ничек иде? Какой его был нрав? Дигәч, Айша анамыз нәрсә диде? "Кана хулқуху Кур'ан". Аның хулқы Коръан иде. Аның хулқы Коръанда Аллаһ ничек кушкан, Аллаһның сыйфатлары белән, мәсәлән, Ар-Рахим, Ар-Рахман, милостивый, милосердный, рахимле, шәфкатьле, мәрхәмәтле. Менә Аллаһ пәйгамбәребезнең дә сыйфатлары менә шушындый иде. Бәндә үзенең хулқы белән, үзенең ахлагы белән, үзенең тәүфигы белән, тәрбиясе белән бик зур дәрәҗәләргә, хәтта фәрештәләрдән дә истин дәрәҗәләргә менүе мөмкин. Бәндә үзенең хылыксызлыгы белән, үзенең кабахатлыгы белән, үзенең каты бәгырлеге белән, үзенең динсезлеге белән, Аллаһка буйсынмавы белән ул, Аллаһ сакласын, хайваннар да түбәнрәк дәрәҗәгә төшүе мөмкин. Шуның өчен пәйгамбәребезнең хылкы Коръан иде. Һәм Аллаһ субхана ва тааля Коръан Кәримдә әйтә: "Ин кунтум тухиббуна Аллаһа фаттаби'уни юхбибукумуллаһ ва яғфиру лакум зунубакум валлаһу гафурур рахим." Менә бу аятны укысак, Мәүлид аенда гына түгел, бәлки башка айларда да пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямга без нинди дәрәҗәдә, нинди рәвештә буйсынырга һәм аның сүзенә ия булырга тиеш. Кемдә кем кайбер кешеләр пәйгамбәрнең каберенә бара да, анда нишләргә белми. Кайбер кеше зур-зур шейхларның, галимләрнең каберләренә бара да,
Unuta o'zining musulmon ekanini, unuta o'zining Allohga bo'ysunuvchi kishi ekanini, madad deb menga kuch ber, deb menga quvvat ber deb shusha qabrlardan, shusha mayitlardan yordam so'ray. Yo'q, muhtaram jamoat, bir Alloh taoladan yordam so'rarga ham Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga salovatlarimizni aytirga kerak. Kul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni. Agarda siz Alloh taolani yaratuvchi bo'lsangiz de, Payg'ambarga Alloh taolo aytsin de bandalarga. Kul in kuntum tuhibbunalloha. Alloh taolani yaratuvchi bo'lsangiz, если вы любите Аллаха, то следуйте за мной. Allohni yaratsangiz mening ortimdan borgiz deb Payg'ambarimiz. Mana men nishik qo'shdim, shulay yashagiz. Men nishik hadislar qoldirdim, nishik etib sunnatimni qoldirdim, shu sunnatni tutug'iz. Ayya Mavlid oylarindagina oyina bir tapqir qoyadir borib, bütün kishi bilan birga yig'ilib, shunda istallar hazırlab, shunda salovatlar aytib, yilna bir tapqirgina mana shu salovatlar aytib, Allohga yaqin bo'lmaymiz, Payg'ambarimizga suyukli bo'lmaymiz. Da ul bizning odatga qolgan. Ayye ul bizning shusha Mavlid oylarında zo'r g'alimlarimiz, ayye Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam turunda, onun silsilasi, onun atası, anası, onun buğunu, onun kelajagi turunda, onun ishlagan ishlari turunda bir ko'p siladilar, onun zo'r foydasi bor. Amma lekin shusha Mavlid oyindagina, Ramazon oyindagina, Qurbon kunligini Allohni esga tushirib, boshqa kunlarni tilasa nechik yashaytiran bo'lsak, kim bo'lamiz? Munofiq bo'lamiz, ikki yuzli bo'lamiz. Гадатка гына кирган була. Гадат. Обычай гына кирган була. Бу обычай түгел, бу религия, бу жизнь. Ягфиру лакум зунубакум валлаху гафурур рахим. Аллах субханаху ва тааля аятның дәвамында әйтә, әгәр дә Аллаһ Тааланы сиятран булсагыз, минем артымнан барыгыз, әйе Аллаһ Таала сезнең гөнаһларыгызны ярлыкар. Аллаху гафурур рахим. Аллаһ Таала бүтән гөнаһларны ярлыкаучы. Бер кемнән сорарга түгел. И Раббым, minni g'afu et deb Alloh taoladan Robbi g'firli va li validayya. Rabbim mening gunohlarimni, mening ati-onalarimning gunohlarini g'afu et. Скажи, если вы любите Аллаха, то следуйте за мной. Тогда Аллах полюбит вас и простит вам ваши грехи, ведь Аллах прощающий, милосердный. Mana şuşu suranın gina, şuşu kısa gina ayetini saatlab silab bular muhtaram aziz kardeşler. Ayya şunun içinde muhtaram aziz kardeşlerim, kay bir kişiler özünün dünyaga nega kelgani turunda unuttalar, yoki mana şuşu televizor qarab, fanlarni öğrenip, allanindi kosmoslarni qarab, allanindi sotvareniyalarni qarab, to'xtali biz nechik bo'lganmiz? Bizning bundan necha million yil oldin biz nechik bo'lgan, nechik odam bolasi dunyoga kelgan, shularni başlarını qatırıp o'zini zo'r problemalarga qo'yadi, ham bir tupikka basa. Allah subhanahu va taala Qur'on Karimida qisqagina bir oyatda narsa deydi: "Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun." Allah taala jumlada keltira jinna val insa. Jin nasa degan so'z? Jinlar. Ishonamizmi jinlarga? Ishonamiz. İns bendeler. Allah Teala Kur'an'da en birinci jinlerini kitire. Jinlerden son adamını kitire. Bendeler diye. Предложение сначала о джиннах говорится, а потом люди. Demek нәрсе деген söz? Jinler bendelerge qaraganda, adam balalarını qaraganda alар совершенно ырак ekan. Çünkü biz alarını көрмейбіз, алар біздің көрәләр. Jinler yok deb jirmagiz, ular bor. Farishtalar bor, jinlar bor. Jinlarning foyda keltiruvchilar bor, zarar keltiruvchilar bor. Barsında Alloh taolaning mahluqatlari, Alloh taolo ayta, jinlarni bo'lsin, adam bolasini bo'lsin, dunyoga yaratdim narsa uchun illa liya'budun, menga ibodat qilar uchun dedi. Allah'a secde kılır için yarattım. Зачем я сотворился? Зачем Всевышний меня сотворил? Зачем вот это Всевышний сотворил? Деп, әллә кімдерін текшірәбіз. Мына хайванларына не үшін яратты? Тонналап, китлар болсын, акулалар болсын, башқа түрлі хайванлар болсын, су үстінде, су астында, havada. Алар бірсі де бушқа ғана яратылмады. Так просто. Играющий ғана түгел, Аллах Тәала һәр бірсін
Кичкенә генә бер шибенне дә, комарны да, бер муравейны да Аллаһ Тәала яраткан вакытта яратты, создал для того, чтобы они служили и воспевали Всевышнего, благодарили Всевышнего. Кошларның сайраулары, ateşlerinin, tavuklarının kışkırıları, etlerinin ürevleri, başka türlü nindi gine olsa tavuş işitsen de bil Allah'ını alılırlar. Kimnin ateş tavukları var, kim avulda yaşayan bile ateşler kaçan kışkıra başlıyor. Kıyar şığır aldığından bir 15-20 minut kala. Ateş kışkıra başladıyken demek zaklamı kıyar şığa. Her bir mana şuşu bugünkü günde primeti deb aytalar bit. Tak prosto gana kelmagan ol primetalarda. Ayı Allah Teala her bir narsani yaratgan o'zining bir hikmati bilan, bir nishkaligi bilan, stonkostью и мудростью Всевышний сотворил все на свете. А biz narsaga yaratildik. Bizni narsaga yaratdi. Şunlar Allah Subhanahu va Taala aytadi. Jinlarni, adamlarni bo'lsin, o'zimga ibodat qilar uchun yaratdim. Men ulardan bir narsada umid etmayman. Rizq ümit etmiyor Allah Teala bizden. Biz rizqsiz yaşay almaymiz. Allah bizga rizq bera. Birisi de aşka olgani yok. Ellerini bir katı bay bulgan, milyarder bulgan kişi de şul yartı tavuqni aşı, bütünlüğü işlemegen kişi de şul yartı tavuqni aşı. Aşka olganları yok. Hatta kıymet tibinde isrip yatkan kişiye de Allah Teala nindidir bir yol bilen rizqin bera. Kafirge de rizqin bera. Gıybet kılmağına da rizqin bera. Şunu niye? Çünkü Allah'ın sıfatı, качество Всевышнего Razzaq. Razzaq деген söz дающий удел. Allah rizq berуші Allah. Şunun için uylarga tiyiş biz. Dünyaya ne için keldik? Nerse için keldik? Nişik yaşarga tiyiş hem kaya barabız. Mana şunu uylasak ne için keldik? Nindi fırsat bilen, nindi maksat bilen keldik, hem kaya barabız şunu uylasak, bende uylanırga tiyiş. Mallar kala, maşinalar kala, ayı tonnalap anda altın bolsa da barsa da kala, 60-70 yıl gımır andan da artığı yok. İnna Allaha huvar razzaqu zul kuvvetil matin. Поистине Allah дарующий удел, обладатель силы и непоколебимый. Zul kuvvetil matin деген söz Allah Teala şu hatlık kişili onu bir kimde kozgalta almıyor, bir kimde silkite almıyor. Allah özü tilegen nerseni silkite, tilegen nerseni kozgalta. Allah Subhanahu wa Taala Kur'an'da kay bir vakitini sırao bire. Иногда Всевышний в Коране спрашивает предложениями или отдельными предложениями. Просто там не ставится вопросительный знак, но есть две буквы «а» или «халь». Вот эти буквы, если стоят предложения, то значит это вопросительное предложение. Аллах айтает: «Афахасибтум аннама халакнакум габатан ва аннакум илайна ла турджаун». Allah Teala aytadi, siz o'ylaysizmi? Men sizni boshqag'ina tekmagagina, o'ynabgina, dunyoda teptirib yotirishingni yaratdim deb o'ylaysizmi? Va annakum ilayna la turja'un, mening huzurima, mening qarshima kelmassiz deb o'ylaysizmi? Разве же вы думали, что мы создали вас напрасно, просто так забавляясь, и что вы к нам не будете возвращены для расчета и для воздаяния? Mana şuşu sıravlarga biz cevap berge tiyiş. Yok, Allah Teala bu aybirlerini, havalarını bulsun, kıyaşlarını bulsun, tonna tağlarını bulsun, tonnalab jirlerini, andağı kımlarını, taşlarını bulsun. Allah Teala boşqağına yaratmagan. Endi biz can iyesin, akıl bergen, akılını feriştelerden kelgen, şahvatimiz, jilaniyemiz hayvandan kelgen, bütünsi de adam balasında bulgan nerse Allah Teala bizni boşqağına, tekmagagına yaratmadı. Ve ennekum ilayna la turcaun, benim huzuruma qaytmazsız deb oylaysizmi diye Allah Teala aytadi. Şunun için muhterem aziz kardeşler, vakayit degen nerse var, i'tiqad degen nerse var, veroubеждение. Mana şuşu o'zimizning veroubеждениебizda biz o'zimizning dunyoga nega kelganimizni bilmasak, если не знаем, зачем Всевышний нас создал, то иногда есть вопросы. Всевышний примет наши молитвы. Зачем мы молимся?
Зачем мы делаем курбан? Зачем мы идем в хадж? Зачем мы даем милостину? Зачем мы строим мечети? Зачем? Вот это все. Так сказать, да, наши деды строили, мы тоже строим. Наши деды ходили в хадж, мы тоже ходим. Наши прадеды там делали курбан, мы тоже делаем десе, бірінің де файдасы жоқ. Нәрсе керек? Ливаджхилля, ради лика Всевышнего. Аллах ризалығы үшін ішлем. Аллах Тәала ішлеген ішлерімізді қабыл етіп, меңа жәннат берсін аның орнына. Вместо этого я хочу награду, рай от Всевышнего деп бәнді ішләсә, аның ішлеген ішлерін Аллах Тәала қабыл ете, һәм ихлас, искренность булырга тиеш. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләр, менә бу әйберне кичкенәдән балаларыбызга өйрәтергә тиешбез. Кичкенәдән 7 яшьтә, 10 яшьтә балаларыбызга менә Всевышний создал нас, Всевышний создал Луну, создал небо, создал много количество звезд для того, чтобы нам было тепло, нам было светло, чтобы мы днем бодрствовали, чтобы мы ночью отдыхали. Горы нужны для того, чтобы держать землю. Вода нужна для того, чтобы был кислород. Менә шушы әйберләрне балаларга кичкенәдән сөйләсәң, балалар да әйтә: а мы зачем тогда создали? Мы для чего создали? А мы, сынок, мы созданы для того, чтобы поклоняться, вот делать намаз и благодарить Всевышнего десәң, балада ул мраморга язган шикелле печатләнә дә, шушы бала аннарсын үзенең дусларына да сөйли. Для чего Всевышний нас создал? Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләр, башладык нәрсәдән? Башладык Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга салаваттан. Мәүлид айларында гына түгел, башка айларда да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга салават әйтергә. Әйе, التحيات بس تلمسك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أي تابس. لكن أي كان وقتها بوش قاغنا تقول بو صلوات بيت بو پیغمبربزگه صلوات بيت تيب من شونه پیغمبربزني көз алдыбызга китерге кирәк. Әйе, бер кешедән сораганнар: расскажи мне про рай. Миңа җәннәт турында сөйләле дигәч, кыскагына нәрсә дигән? Рай прекрасен, потому что там пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Хәтта шуның өчен генә булса да Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям җәннәткә керә, без дә аның белән җәннәткә керсәк иде дип Аллаһ Тәаләдән без сорарга тиеш. Инде җәннәткә килгән вакытта колаклар ишетмәгән, күзләр күрмәгән нигъмәтләр. Какие бы ни были дворцы, какие бы ни были хорошие там продукты питания, то ни глаз не может видеть такое, ни ухо не может слышать о том, вот этих благодарствах в джаннате. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләр, бу дөньяда яшәгән вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга күбрәк салаватлар әйтергә. Әгәр дә салаватларны күбрәк әйтсәк, ул үзебезгә әйләнеп кайта да Аллаһ субханаху ва тааля Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның шафагатын дигән сүз заступничество. Если Всевышний разрешит, Аллаһның рөхсәте белән Пәйгамбәрбезнең шафагаты безгә була торган була. Нинди генә булса да гөнаһларыбыз булса да, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "И Раббым, гафу ит бу кешенең гөнаһларын. Ул миңа дөньяда вакытта салаватлар күп әйтте. Әйе, минем турында күп сөйләде. Аның холкы минеке шикелле иде. Аның гафу ит гөнаһларында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның рөхсәте белән безгә иншаллаһ шафагатчы була. Ва aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ghaffara li wa lakum wa li sa'iril jama'ati al-muslimin al-hadirin. Bir генә әйбер калды. Урысларның бер сүзе бар. Господи, прости и помилуй диләр. Господи, прости и помилуй. Менә шушы аятның дәвамында Аллаһ субханаху ва тааля әйтә: "Ва кур рабби гфир вархам ва анта хайрур рахимин." Моны бит өйрәнеп була. Рабби гфир вархам. Ике сүз. Рабби гфир. И Раббым, прости. Вархам, помилуй. Менә ничек итеп Раббананы белгән шикелле, ничек итеп башка кыска сүрәләрне, дугаларны белгән шикелле, бу дуганы да без өйрәнергә тиеш. Язып куярбыз икенче килгәндә: Рабби гфир вархам ва анта хайрур рахимин. Господь, прости и помилуй, ведь ты лучший из милующих, ты принимаешь покаяние и не наказываешь затем за грех. Аллаһ бер гафу итте икән,
Аның өчен яңа баштан Аллаһ Тәала аның жазасын бермей. Бәндә может, да, я тебя вроде бы простил, но все равно, как вспомню, аж бесит деген шикелле, яңа баштан может наказание ясарга. Аллаһ әгәр дә гафу итте икән, ул яңа баштан шушы гынах өчен итме. Аның өчен нәрсә кирәк? Рабби гфир вархам ва анта хайрур рахимин. И Раббым, минем гынахларымны гафу ит, рәхмәтеңне сал, синки гынахларны гафу итүче син, Господи, прости и помилуй дигән сүз. Әйе, шуның өчен дә мөхтәрәм азиз кардәшләр, әйе, динебез шу кадәр җиңел. Динебез шу кадәр рәхәт. Диндә булу шу кадәр җиңел. Диндә булыр өчен акча кирәкми. Кара син, казиноларга, әллә нинди кыйммәтле анда зинаханаларга, әллә нинди ночной клубларга, әллә нинди кыйммәтле коньякларга күп акча кирәк. Хәрамгә күп акча кирәк. Ә безгә Аллаһ Тәала ничек җиңел кылды? Эшергә дә кирәкми, зина да кирәкми, тегесе дә кирәкми. Менә шушы Аллаһ кушканча яшәр өчен нәрсә кирәк? Аның өчен бик каты теләк кирәк һәм ихлас кирәк. Аллаһ Тәала һәрберебезгә дә иң беренче ихласыбызны, соңыннан теләгебезне артырса иде.